Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ хӗле хатӗр. Автомагистральсемпе кӗпер хывакансем тата вӗсене пӑхса тӑракансем професси уявӗнче кӑҫалхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнма пулӑшаҫҫӗ. Манӑн услам центр ялти пуҫаруллӑ ҫынсене кӑткӑс ӗҫ вӑрттӑнлӑхне уҫса парать. Наци радионе тата Тӑван радиона малашне Елчӗк, Тӑвай, Муркаш районӗсенче те итлеме пулӗ. Радиохумсем саракан ҫӗнӗ хатӗрсем ытларикун ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Пӗр миллионах мар та, анчах ҫавна ҫывӑх. 955 тонна тырӑ Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарса пӗтернӗ. 1992 ҫулхи чи пысӑк кӑтартӑва кӑшкӑна ҫитеймен пулин те, ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 30% нумайрах. Кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен лаптӑкӗ 1992 ҫулпа тишкерсен 90 гектар сахалрах. Анчах тухӑҫлӑхӗ чылай ӳснӗ. Пӗр гектартан 33 центнер илнӗ. Тырӑ пуҫтарассипе чи малта Елчӗк районӗ пырать. Кунта 87 пин тонна тырӑ тӗшӗленӗ. Вӗсем хыҫҫӑн Ҫӗрпӳсемпе Канашсем пыраҫҫӗ. Виҫӗ район пӗрле пуҫтарнӑ тухӑҫ республикӑри туса илнӗ тӗш тырӑн 25 проценчӗ пулать. Чи сахаллисем шутне Элӗк, Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсем кӗреҫҫӗ. Вӑрнар, Вӑрмар, Элӗк, Комсомольски районӗсенчи фермерсем чӑн тухӑҫ калӑпӑшне кӑтартмаҫҫӗ, пӗлтерет Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов. Элӗк районӗнче, сӑмахран, пӗр фермер та хӑйӗн тупӑшне кӑтартасшӑн мар. Республикӑри уйсенче ытти ӗҫ-пуҫ та вӗҫленсе пырать. 100 улми 430 пин тонна пухса кӗртнӗ. 150 пин тонна пахча ҫимӗҫ туса илме тӗллевлеҫҫӗ. Вӗсенчен 20 пин тоннине хӗллехи теплицӑсенче пуҫтарӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗ тӗлне юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта тата 11 гектар теплица хута каймалла. Чӑваш Ен 100 улмипе пахча ҫимӗҫе хамӑр республика валли ҫителӗклӗ туса илме пуҫлӗ. Паянхи куна 206 гектар лаптӑкра купӑста касман, 279 гектарта куккурус вырман, 685 гектарта хӗвелҫаврӑнӑш пуҫтарман. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсем професси кунне паллӑ тунӑ май кӑҫалхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Автомагистральсемпе кӗпер хывакансене тата вӗсене пӑхса тӑракансене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Тӗп хулари Иван Яковлевпа трактор тӑвакансен проспекчӗсем, Сӑкӑт кӗперӗ, Шупашкар, Сӑр, Аниш автоҫулсем тата ытти те. Кӑҫалхи 9 уйӑхра туса ирттернӗ ӗҫсем чылай пулнӑ. Кунта ҫуртсен картишӗнчи ҫулсене юсани те, тротуарсене хӑтлӑрах туни те кӗрет. Сӑмах май, ку тӗллевпе ҫеҫ 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ хыснаран. Пӗтӗмӗшле илсен вара кӑҫал ҫул-йӗр фончӗ 5 миллиард та 767 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Кун пекки халиччен пулман. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе кӑна 3 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа 69 ҫухрӑм ҫула юсама май килнӗ. Ҫанталӑкӗ те ҫул тӑвакансене пулӑшса пычӗ кӑҫал. Ҫапла палӑртнӑ 90 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ те ӗнтӗ. Олег Николаев пуҫтарӑннисене уявпа саламланӑ май ҫитес ҫул пӗрлехи заказчик тытӑмӗпе ӗҫлессине палӑртрӗ. Ку проектпа смета документацисене хатӗрлессине хӑвӑртлатма та, юсав ӗҫӗсен пахалӑхне ӳстерме те май парӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле теҫҫӗ халӑхра. Хӗллехи сивӗ кунсем ҫитесси нумай та вӑхӑт юлмарӗ. Чӑваш Ен тӗп хулин урамӗсене юртан тасатакан техника хӗл лексе илме хатӗр-и? Ҫакна ҫирӗплетме Шупашкара тирпей-илем кӳрекенсем ятарлӑ курав йӗркелерӗҫ. Геннадий Лампасов 15 ҫул ытла Дорекс пӗрлешӳре вӑй хурать. Вӑл тракторпа ӗҫлет. Ҫулла кунта вӗр ҫӗнӗ 5 трактор туяннӑ. Вӗсенчен пӗрне шӑпах Геннадий Васильевича шанса панӑ. Хӗлле юр тасататпӑр, тротуарсем тасататпӑр, остановкӑсене тасатса тӑратпӑр, заезд выездсене те кӗмӗл ҫулсене тасататпӑр. Халӑха утма лайӑх пултӑр тесе. Ҫулла вара тасамарсене хӗллехи хӑйӑр сапнисене пуҫтарса ҫӳретпӗр. Хула таса пултӑр тесе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ халӑхшӑн. Хӗле хирӗҫ юрпа кӗрешмелли техника талӑкӗпех ӗҫлеме пуҫлать. Ҫавӑнпа Геннадий Лампасова пӗрле ӗҫлеме тепӗр ҫын парӗҫ. Пӗри кӑнтӑрла, тепри ҫӗрле вӑй хурӗ. Ятарлӑ комисси техника хатӗрне тӗрӗслерӗ. Пӗтӗмӗшле кӑна мар, кашни пайӗ мӗнле ӗҫленине те пӑхрӗҫ. Тимӗр утсене ҫӗнетсех тӑмалла. Ӑна валли хула хыснинче укҫа пӑхса хӑварӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара лизинг мелӗпе усӑ курса тата КАМАЗ ҫинче никӗсленнӗ виҫӗ техника туянмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев, Дмитрий Салманов. Паян Канашри вакун тӑвакан завод тӗлӗшпе конкурс производстви пуҫланать. Ӗҫлекен предприяти мӗншӗн панкрута тухать? Унта вӑй хуракансем шар курмӗҫ-и? Ҫак ыйтусен хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. 4 ҫул каялла чукун ҫул вагонӗсем тӑвакан тата темиҫе предприятие пӗрлештерекен трактор завочӗсем концернӑн хуҫи улшӑннӑ. 2 ҫулта вӑл кунти лару-тӑрӑва йӗркене кӗртме пултарнӑ. Пӗлтӗр вара тупӑш та илнӗ. Канашри завод 4100 вагон кӑларнӑ. Ку малтанхи ҫултинчен 3 хут ытларах. Анчах предприяти ҫинче халӗ те малтанхи хуҫасен парӑмӗсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Ку вара ҫӗнӗ ҫыхӑнусем йӗркелеме те, банксемпе ӗҫлеме те чӑрмантарать. 2016-мӗш ҫултах вӗсем тӗлӗшпе конкурс сӑнавӗ пуҫланнӑ. Ҫак тапхӑрта ҫӗнӗ ертӳҫӗсем ҫӗнӗ предприяти йӗркеленӗ. Ӗҫлекенсем майӗпен пурте унта куҫса пыраҫҫӗ. Концерн ертӳҫисем шантарнӑ тӑрӑх, кунта вӑй хуракансемшӗн предприяти ячӗсӗр пуҫне нимӗн те улшӑнмӗ. Паян Канашри заводра 1300 ҫын ӗҫлет. Аслӑрах ҫултисем самай йывӑртарах вӑхӑтсене те астӑваҫҫӗ. Пачах саккассем пулманран килте те ларма тивнӗ. Халӗ чи пӗлтерӗшли ӗҫ пур. Эппин шалу та пулать. Малашне завод «КАВАЗ» ятлӑ пулӗ. Ертӳҫӗсем ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсем илсе цехсене ҫӗнетес шутла ҫӗнӗ тавар кӑларасшӑн. Паллах, кӑҫал предприяти ӗҫне коронавирус та витӗм кӳнӗ. Китай Европа ҫулҫӳрев чарӑнса ларнӑран килӗшӳсем пуррине пӑхмасӑрах платформӑсем сахалрах сутӑннӑ. Анчах ҫурла уйӑхӗнчен завод тулли вӑйпа ӗҫлет. Халӗ ҫитес ҫул валли те килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн йышши финанс тытӑмӗн ҫӗнетӗвӗ концернӑн Шупашкарта вырнаҫнӑ ытти предприятисенче те Промлитра, агрегат заводӗнче тата Промтракторта иртнӗ. Халӗ вӗсем малтанхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Услам ӗҫне пуҫарса ярасси, ӑна ертсе пырасси ҫӑмӑл мар ҫӗклем. Ҫӗршыв экономикинче усламҫӑсен тӳпи, пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Патшалӑх та хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшса пырать. Манӑн услам центр специалисчӗсем ҫамрӑксен пӗлӳ шайне ӳстерес, ӗҫлекен усламҫӑсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче центр пайташӗсем Каҫал тата Елчӗк тӑрӑхӗнчи хастарсемпе тӗл пулчӗҫ. Услам ӗҫне пуҫарса ярас килет, анчах та мӗнрен пуҫламалла? Ҫирӗп тӑракан услам ӗҫӗн тупӑшӗ ытларах пултӑр тесен мӗн тумалла? Ял тӑрӑхӗнче те услам ӗҫне йӗркелесе ертсе пырас тесен чылай вӑрттӑнлӑха пӗлмелле. Шӑпах манӑн услам центр йӗркеленӗ черетлӗ форумра ҫамрӑксем услам ӗҫӗн никӗсӗпе паллашрӗҫ. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хастарсем вара патшалӑх тивӗҫтерекен хушма тӗрев пирки тата ытти усӑллӑ хыпара ӑша хыврӗҫ. Эпӗ 97-мӗш ҫултанпа ӗҫлетӗп. Ятарлӑ предприниматель темелле ӗнтӗ. Ҫавӑн пек унтанпа питӗ нумай, калӑпӑр, строить тунӑ. Мӗнле калас, манӑн автозапчасти енӗпе ӗҫлетпӗр, эпир сутатпӑр. И автосервис. Каламалла, паян килнӗ калаҫура ӗнтӗ, конечно, вӗсен усӑллӑ япаласем пур, но паяна ҫитиччен чӑнах та каласассӑн, эпӗ хам лично, конечно, вӗсемпе усӑ курса курман паянхи кунччен. Капла кредитсем илнӗ, конечно, банксенчен, а так мой бизнес тата мӗскер унта вӗсемпе, конечно, усӑ курса курман. Каҫал тӑрӑхӗнче центр тивӗҫтерекен тӗревпе ӑнӑҫлӑ усӑ куракансем пур. Тӗслӗхрен, Хайрдиновсем сӗт-ҫупа ӗҫлеҫҫӗ. Фермер хуҫалӑхӗнче кун каҫа 300 тонна яхӑн сӗтрен тӗрлӗ ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Предприяти тавара вырӑнти пӗчӗк лавккасенче сутнипе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Пысӑк лавккасен сентрисем ҫине те ҫитес вӑхӑтра хӑйсен юр-варне илсе ҫитерес тӗллевлӗ. Грант пулӑшӑвӗ шӑпах та производство шайне ӳстерме, ҫӗнӗ оборудовани туянма, хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме май панӑ та. Елчӗк тӑрӑхӗнче те услам ӗҫӗ аталанать. Пирӗн районта 426 индивидуаллӑ предприниматель шутланса тӑрать. Ытларах вӗсем аслӑ ӑрури ҫынсем шутланаҫҫӗ. Ҫамрӑк предпринимательсем, ҫамрӑк предприниматель пулас текен ҫынсем пирӗн районта сахалтарах. Ҫакӑн пек тӗлпулусем туса ирттерни маншӑн питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл ҫак ҫамрӑксемшӗн усӑллӑ. Усламҫӑсем харпӑр хӑй валли тупӑш тунипе пӗрлех пиншер ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика тата районсемпе хуласен хыснине налуксем тӳлеҫҫӗ. Манӑн услам центр вара вӗсене аталанма пулӑшса пырать. Шупашкарта кӑна мар, вырӑна ҫитсе тӗлпулусем йӗркелет. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пуҫланӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев эрнесерен республика правительствипе ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклеме пуҫланӑ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑка ҫак кунтан пуҫласан истори тӗлӗшӗнчен тӗрӗс пулнине палӑртрӗ. Ҫулталӑка Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче уҫӗҫ. Кунта 10 кунлӑха «Пурнӑҫ» ятлӑ мультимеди куравӗ йӗркелӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи пӗлтерӗшлӗ ҫапӑҫусемпе пулӑмсемпе паллашма пулӗ унта. Чӑваш халӑхӗ тылра кӑтартнӑ ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ятарлӑ лапам. лапам та йӗркелӗҫ. Улатӑр, Пӑрачкав, Етӗрне, Тӑвай, Ҫӗмӗрле, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче ҫав кунах 1941 ҫулхи пулӑмсене чӗртсе тӑратӗҫ. Палӑртрӗ вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева. Ҫитес ҫул Куславкка районӗнче сӑмахсӑр чикӗ ҫӗклекенсене ятпа пысӑк астӑвӑм комплексӗ ҫӗкленӗ. Хальлӗхе мемориал мӗнле пуласси паллӑ мар. Ӑна Раҫҫей шайӗнче конкурс ирттерсе палӑртӗҫ. Вӑл ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырӗ. Астӑвӑм комплексне 2021 ҫулхи юпа уйӑхӗнче уҫмалла. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленине халалланӑ пӗрлехи информаци ресурсне йӗркелесе ярассипе те ӗҫсем пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Раҫҫей шалти ӗҫӗсен министерствин шалти ҫарӗсен 101-мӗш ятарлӑ бригади йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитрӗ. Унти салтаксен пысӑк пайӗ шӑпах Чӑваш Енрен пулнӑ. Чечен Республикинче террора хирӗҫ ҫапӑҫакансенчен аллӑшне юбилей медалӗсемпе парса чысларӗҫ. Вӗсенчен ҫиччӗшне, шел пулин те, вилнӗ хыҫҫӑн. 25 ҫул каялла йӗркеленнӗ 101-мӗш ятарлӑ бригадӑра 8 000 яхӑн ҫар ҫынни шутланнӑ. Вӗсенчен 7 000-шӗ Чӑваш Ен каччисем пулнӑ. 18 ҫулти яшсем хӑрама пӗлнӗ-ши, кун пирки калама йывӑр, теҫҫӗ Ҫӗнтерӳ мемориалне пухӑннӑ арҫынсем. Вӗсенчен кашниех Ҫурҫӗр Кавказра террора хирӗҫле операцисене хутшӑнса хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Татьяна Дмитриева ҫак хаяр вӑрҫӑра хӑйӗн 20 ҫулти ывӑлне ҫухатнӑ. Малтанах ҫыратчӗ, унтан хыпарсем килме пӑрахрӗҫ. Шел, кӗтсе илеймерӗмӗр тет. Паттӑрӑн вилекенсем сахал пулман. Чӑваш Енрен 120-ӗн таврӑнайман. Пуҫ хунисене асӑнса Ҫӗнтерӳ мемориалӗнче чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Мускавран килсе ҫитнӗ Юрий Завизионов генерал-лейтенант 101-мӗш ятарлӑ бригадӑн командирӗ пулнӑ. Хӑй сӑмахӗнче вӑл Чӑваш Енрен ҫапӑҫусене хутшӑннӑ кашни салтак ума лартнӑ тӗллевсене тивӗҫлӗн пурнӑҫланине палӑртрӗ. Ачисене ҫухатнӑ, тӑлӑха юлнӑ арӑмӗсенчен ҫывӑх ҫыннисене сыхласа хӑварма май килменшӗн каҫару ыйтрӗ. Ҫӗршыв пӗрлӗхӗшӗн тӑрӑшса вӗсем пурӑнас кун-ҫулне татнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паян республикӑри ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен Алевтина Федоровӑпа тӗл пулчӗ. Алевтина Николаевна унччен те нумай ҫул ӗҫленӗ ачасемпе. Вӑл шкул ертӳҫи те пулнӑ, Чӑваш Ен вӗрентӳпе ҫамрӑксен политикин министрӗн ҫумӗнче тӑрӑшнӑ. Олег Николаев ҫак паха опыт ӑна малашнехи ӗҫре те пулӑшса пырасса шаннине каларӗ. Аса илтерем, Алевтина Федорова республикӑри ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлес ӗҫе иртнӗ эрнере пуҫӑнчӗ. Вӗсем ыттисем пекех, анчах та ҫутҫанталӑк илемӗпе киленеймеҫҫӗ. Хӗвел ҫутине те туймаҫҫӗ. Республикӑра куҫ курманнисене тивӗҫлӗ майсем туса парас тӗлӗшпе кашни ҫулах «Шурӑ туя» акци иртет. Куҫ курманни ӑсталӑхпа пултарулӑха аталантарма чӑрмантармалла мар. Ҫакна сӗтелҫи теннисне кӑмӑл тӑвакансем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Шоу-даун вӑййине Канада хастарӗсем 1960 ҫултах пуҫарса янӑ. Вӑл хӑйӗн йӗркипе палӑрать. Акӑ, сӑмахран, мечӗке куҫпа йӗрлес вырӑнне сусӑрсем унӑн сассине итлесе выляҫҫӗ. Ҫак сечӗнче бортсем пур, мечӗк вӗҫсе тухса каясран. И сетка вырӑнне кунта кантӑк лартса панӑ. Мечӗк кантӑк айӗнче ҫӳрет. Ахаль теннисри пек сикмест. Тата ӗнтӗ пирӗн спортсменсем выляҫҫӗ ҫутӑ кӗмен очкисемпе. Алексей Андреев ҫак вӑйӑ тӗсӗпе 2016-мӗш ҫултах туслашнӑ. Куҫ курманнипе ахаль тӗрлӗрен вид спорчӗсемпе заниматься тӑваймастӑн. Вот мӗнле калас, хӑвна реализовать тума пулӑшать ӗнтӗ. Ҫак вид спортпа вот улттӑмӗш место тухса Российӑпа халь член сборной Россиине кӗрет. Александра Туктамишева психолог-педагог та пушӑ вӑхӑтра аллине ракетка тытма кӑмӑллать. Ҫак спорт тӗсӗпе туслашни унӑн пурнӑҫне ҫӗнӗ улшӑнусем те илсе килнӗ. Кунта эп ҫӗнӗ туссем, юлташсем тупрӑм, камсем мана ӑнланаҫҫӗ, пулӑшма пултараҫҫӗ. Мӗнле те пулин ыйтусем ман сиксе тухсан вӗсенчен эпӗ хуравне яланах тупма пултаратӑп. Ҫакӑнта тупнӑ юлташсем мана пурнӑҫри пӑтӑрмахсем ҫине урӑхла куҫпа пӑхма пулӑшрӗҫ. Телейлӗ те савӑнӑҫлӑ пурӑнма вӗрентрӗҫ. Александра шоу-даун вӑййипе ҫеҫ кӑсӑкланмасть. Вӑл сусӑрсем валли йӗркелекен проектсене хастар хутшӑнакансенчен пӗри. Нумаях пулмасть акӑ пултаруллӑ спортсменка Новосибирск хулинчи юлташӗсен онлайн-марафонӗнче те палӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Кӑҫалхипе 17-мӗш хут юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчери вырӑсла диктант ҫырчӗ. Кӑҫал ытти тӑрӑхри пекех Чӑваш Енре те чылайӑшӗ онлайн мелпе хутшӑнчӗ унта. Диктант ҫырмалли тӗп лапамсем вара Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче, Шуршӑлта пулчӗҫ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн экономика факультетӗнче те вырӑс чӗлхине мӗнлерех пӗлнине тӗрӗслекес текенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Диктант текстне ку хутӗнче вырӑс писателӗ Андрей Геласимов ҫырнинчен суйласа илнӗ. Космонавтика теорине никӗсленӗ Константин Циолковские халалласа вӑл 4 пайран тӑракан текст хатӗрленӗ. Университета пуҫтарӑннисем 3-мӗш пайне ҫырчӗҫ. Сӑмах май, ку лапамра диктант вулакан кӑҫал Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алла Салаева пулчӗ. Туйӑмлӑн текстӑн шухӑш тӗшшине палӑртса вуларӗ вӑл. Кашни сӑмах уҫӑмлӑ илтӗнчӗ. Кунта студентсем те, аслӑ ӳсӗмрисем те, ачасем те пулчӗҫ. Наталья Яшин вара хӑйӗн 5 ҫулхи хӗрӗпе килнӗ. Я пришла писать. Эпӗ хам пурнӑҫра 2-мӗш хут диктант ҫырма килтӗм. Пӗлтӗр 4 паллӑ илнӗшӗн питӗ савӑннӑччӗ. Хальхинче мӗнле паллӑ пулассине калама пултараймастӑп, хама та кӑсӑклӑ. Кӑҫал пӗччен мар, Маша хӗрачапа кунта. Диктант мар пулин те хӑй пӗлекен сас паллисене пӗтӗмпех ҫырса тухрӗ. Диктанта кӑҫал килте ҫыракансем те чылайӑн пулчӗҫ. Ятарлӑ сайтра пыракан трансляци вӑхӑтӗнче ку форматпа хутшӑнакансем маларах илнӗ бланксем ҫинче диктант ҫырчӗҫ. Килте диктанта ҫыракансем те онлайн тата офлайн мелӗпе ку ӗҫе пурнӑҫлакансем те пӗтӗмлетӳсене тепӗр 2 эрнерен Total Диктант пӑнчӑру сайтра пӗлме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Ытти ҫулсенче ҫуркунне иртнӗ пулсан, кӑҫал кӗркуннене хӑварнӑ. Шупашкарти пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ шӑматкун уҫӑлчӗ. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе чикӗ леш енчи артистсем килеймерӗҫ хальхинче, анчах кӑсӑкли вара чылай пулӗ. Шупашкарти балет фестивалӗ кашнинчех ҫӗнӗ ӗҫсемпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Кӑҫалхипе 24-мӗш хут иртекен уяв Хуркайӑк ҫулӗпе пуҫланчӗ. Пӗрремӗш каҫах лартнӑ балета республика пуҫлӑхӗн гранчӗпе кӑларнӑ сцена ҫине. Чӑваш халапӗ юмахне тӗпе хурса ҫырнӑ. Халӑх кӗввисемпе анлӑ усӑ курнӑ Александр Галкин композитор. Чӑвашри куракансемпе республика хӑнисем ӑна лайӑх пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи фестивальсенче те вӑл ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарчӗ. Аттилла Чӑвашсен оперӑпа балет театрӗнчи чи лайӑх ӗҫсенчен пӗри шутланать. Хуркайӑк ҫулӗ те наци балетне ҫӗнӗ шая ҫӗклет. Ҫак фестивальте эпир хамӑр енчен премьера тӑратни тата та ытларах хавхалантарать. Мӗншӗн тесен ку, паллах, пирӗн балет малашлӑхӗ пуррине пӗлтерет. Пирӗн балет шайӗ ӳссе пынине пӗлтерет. Тата унсӑр пуҫне, паллах, ман шутпа, ҫакӑн пек премьерӑсем эпир тӑратни ҫамрӑксене туртӑнма, ҫак балет енне, культурине туртӑнма май парать. Ҫавӑнпа та, паллах, малалла та ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелесе пыма хамӑр умра пысӑк тӗллевсем лартатпӑр. Утмӑл ҫулхи театрӑн кун-ҫулӗнче паллӑ пулӑмсем сахал мар. Тӗнче шайӗнчи фестивальсем ирттерме пултарни те ҫакна ҫирӗплетет. Театр артистсен ҫамрӑк ӑрӑвӗ пирки те манмасть. Мухтавлӑ сцена ӑстисемпе пӗрле Хуркайӑк ҫулӗнче те театрӑн балет студине ҫӳрекенсем пулчӗҫ. Пинеслупа унӑн савнийӗн, хӗвелӗн туйӑмӗсене уҫӑмлатма вӗсем те самай пулӑшрӗҫ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче те Дон Кихот балетпа киленес текенсем йышлӑ пулчӗҫ. Анчах лару-тӑрӑва шута илсе куракансен залне ҫурринчен ытла тултарма юрамасть. Ҫавна шута илсех чӗрӗ оркестр та пулмарӗ. Артистсем маларах ҫырса илнӗ кӗвӗпе ташларӗҫ. Мӗн тӑвӑн, ку та паянхи пурнӑҫ палли. Пурпӗрех артистсем те, куракансем те пӗр-пӗрне уяв кӑмӑлӗ парнелеме пултарчӗҫ. Фестиваль юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче яланхиллех гала-концертпа вӗҫленӗ. Сцена ҫинче Мускаври Кремль балетӗнчи, Питӗр хулинчи тата Бурят Республикинчи ӑстасем хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Кашни ҫын ҫутӑ тӗнчере ырӑ ят хӑварас тет. Хӑйсен пурнӑҫне илемпе юрра-кӗвве театра халалланӑ Раҫҫей халӑх артистки Тамара Чумакова тата Раҫҫей ӳнерӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Захар Шапира вӗсен ячӗпе Шупашкарта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Вӗсем чылай ҫул оперӑпа балет театрӗнче вӑй хунӑ, хӑйсен пултарулӑхӗпе пин-пин куракан чӗрине тыткӑнлама пултарнӑ. Театр сцени вӗсемшӗн иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ тейӗн. Кашни итлекен Тамара Чумакова сассине, вӑл шӑрантаракан юрра илтсен илем тӗнчене путнӑ. Захар Шапира скрипки вара кашни кураканӑн чун хӗлӗхне хускатма пултарнӑ. Паянхи кун Чӑваш Республикишӗн, пирӗн оперӑпа балет театрӗшӗн чӑнах та питӗ савӑнӑҫлӑ кун. Ҫак хисеп хӑмине уҫни вӑл пирӗншӗн чыс ҫамрӑк ӑрушӑн, ҫамрӑк поколенишӗн. Вӗсене эпир лайӑх тӗслӗх кӑтартатпӑр. Иртнӗ ҫул эпир Концерт ирттертӗмӗр Айдар ячӗпе, ҫавӑн пекех памятник эпир уҫнӑ. Кӑҫалхи ҫул ҫавӑн пек питӗ хитре, питӗ пуян асӑну хӑмине уҫни, паллах, пирӗн театр тата пуянланать вӑл, пирӗн халӑх пуянланать. Республикӑра Чӑваш наци радионе тата Тӑван радиона итлекенсен йышӗ ӳсӗ. Ырантанпа юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен Елчӗк, Тӑвай, Муркаш тӑрӑхӗсенче радиохумсем саракан хатӗрсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Чӑваш наци радиовӗ 2009 ҫулта хута кайнӑ. Ун чухне радиохумсем саракан хатӗрсем республикипе те иккӗ кӑна пулнӑ. Вӗсем Ҫӗрпӳ хулипе Йӗпреҫре вырнаҫнӑ. Тӑван радиоканала вара малтанласа Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем кӑна итлеме пултарнӑ. Тӑван чӗлхепе хатӗрлекен кӑларӑмсене ытти районсемпе хуласенче пурӑнакансем те итлесшӗн пулнӑ. Вӗсем час-часах ыйтусемпе тухнӑ, ҫырусем ҫырнӑ, телефонпа шӑнкӑравланӑ. Ҫакна шута илсе 2019 ҫултанпа Чӑваш наци радиовӗпе Тӑван радиона республикипех сарас ӗҫе пуҫланӑ. Ҫак ӗҫе ӗнтӗ эпир тӗллевлӗн тума пуҫларӑмӑр. Кунта калас пулать, пирӗн республика ертӳҫисем те пирӗн ҫакна ӑнланчӗҫ. Пирӗн министерство ҫак ӗҫе туса пыма нумай пулӑшса пычӗ. Вара вот 2019 ҫулта эпир хамрӑн тӑван радиона республикӑна тата анлӑрах илсе ҫитертӗмӗр. Шӑмӑршӑ районӗнче, Патӑрьел районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, Улатӑр районӗнче передатчиксем лартса ҫак районсенче тата ҫывӑхри районсенче пурӑнакансене тӑван радио программисене итлеме май туса патӑмӑр. Паянхи куна республикӑн 70% лаптӑкӗнче чӑваш наци тата тӑван радиосене итлеме пулать. Ҫӗнӗ радиохумсем саракан хатӗрсем ӗҫлесе кайсан Чӑваш Енӗн 95%-не пирӗн радиохумӗсем хуплӗҫ. Елчӗк районӗнче тата ҫывӑхри ӗнтӗ Каҫал районӗ, Комсомольски районӗ, Патӑрьел районӗ кунта кӗрет. Наци радиовне ырантан пуҫласа 180-мӗш хумсем ҫинче итлеме пултараҫ. Тӑвай районӗнче пурӑнакансем 98 310-мӗш хумсем ҫинче. Ку наци радиовӗ. Унтан Муркаш районӗнче пурӑнакансем тӑван радиона 94 210-мӗш хумсем ҫинче итлеме пултараҫ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Нерядово ялӗнче тата тепӗр хатӗр ӗҫлесе каймалла. Кунта 94,5 FM хум ҫинче тӑван радио янӑрама пуҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.